Mawalany'o ma kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kana show ya Masakũ nĩmaendee na kũminũkĩlw'a, vala atandĩthya kana exhibitors mbee wa 80 maminĩte kwĩyandĩkĩthya, kũu angĩ mbee wa 40 maminĩte kwonany'a wendi wa kwĩthĩwa mawonany'onĩ asu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya mawonany'o ũĩmi wa Masakũ, ASK Show Masakũ, Lawrence Matolo, nĩ kana kĩeleelo kĩnene kya mawonany'o aa nĩ kũvundĩsya aĩmi nzĩa nzaũ sya kũtwaĩĩsya nĩma yoo ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na kũkũsĩĩwa ũalyũku wa nzeve. Ĩngĩ ekũlya ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ meyumĩlye na kũsoma maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũĩmi mawonany'onĩ asu. Daniel Mwongela nĩevikĩte ku. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Lawrence Matolo, elesye kana mawonany'o onthe nĩmaminĩte ũvika mũthya, na atandĩthya mbee wa 80 makeyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya. Ndaelesye kana nĩmaendee na kwĩkwatĩsya angĩ kwĩyumĩlya mbee wa show ĩsu kwambĩĩa. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩyũmbanĩsya show kuma mwaka ũyũ ĩla wambĩĩie, na nĩtũendete kwona andũ me kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩkomanĩte vaa kwa vata wa kũneenany'a na ala ene ianda ala maminĩte kũĩkĩĩthya kana makeetha show, ambao nĩ andũ me kĩvathũkany'o. Vaa twĩ na exhibitors kana ene syĩndũ sya kwonany'a karibu 80, na nĩtũkwĩkwatĩsya mambate mavike 120, o tondũ twĩthĩĩtwe tũikwata andũ aingĩ myaka ĩsu mĩthelu. Mwaka ũũ kwĩ syĩndũ mbingĩ nzaũ, na nĩasya show yo kawaida yũkaa syĩndũ ila ngeni syĩthĩiwe. Nĩtũkwĩtha na ng'ombe syumĩte na kũu shamba ya Lanet, yĩũngamĩwe nĩ Agricultural Development Corporation. Twĩ na institutions sya ĩũlũ sya kĩsomo. Mwelekeo wa show kana mwolooto wa show mwaka ũũ, theme ya show nĩ kana twĩenda kwony'a aĩmi ũĩmi ũla ũendanĩtye na ũalyũku wa nzeve ũla wĩ kw'o, nĩ kana tũvikĩĩe kũkũna nĩma na biashara mbaĩlu, nĩ kana tũkwate lĩu na tũyĩana kĩ ũkwati kana economic growth. Na nĩngĩ, mwĩathokye, twĩasya twĩthĩane Masakũ show, na show yitũ yambĩĩa kyumwa kyu twathi, matukũ atatũ, mũthenya wa katatũ, na ĩithi vandũ va mĩthenya ĩtano, ĩkathela matukũ mũonza wa kyumwa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla waelesya kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana aĩmi onthe makwata maũtũĩka ala maĩlĩte na kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. Jinsi mnavyojua, gavana wetu ni mkulima namba moja wa mifugo, wa mimea na mengine mengi. Na kama mnavyojua, katika manifesto ya gavana, pillar ya kwanza ni food security. Yeye mwenyewe gavana, katika zile empowerment zake, amekuwa akipatia wakulima mbegu za kupanda kila mwaka, amekuwa akipeana mbuzi za kulisha, nyuki, mizinga ya nyuki, kwa akipeana vifaranga vya kuku na mambo mengine mengi. Shauri anajua umuhimu wa ukulima, na ndiposa tumekuja tushirikiane na ASK hapa ndio tufanye show ya mwaka huu iwe ya manufaa zaidi. Maneena ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya vala makomana na ene sianda me kĩvathũkany'o, mevo atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ.